Tes, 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 1, 2, 3. Tes, tes, tes. Tes, tes, 1, 2, 3, tes. Tes, tes, 1, 2, 3, tes. Horasma dihita saluhutna. Amang inang yang hadir di gereja dan yang mengikuti di rumah masing-masing melalui live streaming. Selamat Pasion buat kita semua. Mari kita persiapkan hati kita. Kita ikuti ibadah sesuai dengan tata ibadah yang telah ditetapkan. Mari kita marende mahita sian buku ende nomor 170 sia 170 onom ayat sada dohot ayat tolu. Mari hite-hite guarni debata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tondi porbadia. Nama nopal langit dohot tanoon. Amen. Tabereng ma induk ni hapor seaoni jalan nama ujung osa. Ima Yesus nama naokon parsilangoni. Sikat nilas ni roha tohap naihian. Sodi etongi hai laon. Gawe hundul disiamuni habangsani debata. Paingot-ingot hamu maibana napatoton paralon sidungun dokpak ibana sian aka si pardosa. Asa unang maraluja hamu unang mandate tondimuna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang. Asi maroham di hami halak na galeon. Di idahoro na gogodo musunami. Sai talu do hami di bain si bolisi alani haga leonami. Di baheni hupangi do hami tuho. Sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panaono ni anak kaholongin ni roham. Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amen.
Saya baru beli parfum loh. Belinya dari Paris lagi. Coba deh. Harum. Harum sekali. 300 dinar. Kalau 1 dinar setara dengan 47 ribuan, berarti harga minyak narwastu murni yang dipakai oleh Maria untuk mengurapi kaki Tuhan Yesus itu senilai dengan 14 jutaan. Mahal sekali. Padahal parfum ini tidak semahal itu. Memang kita manusia lebih cenderung melihat harga barang yang mahal, parfum yang mahal, songket yang mahal, juga tas yang mahal. Tapi Tuhan melihat hati. Hei, maksudnya apa sih? Kok tiba-tiba kalian ngomong seperti itu? Iya kan? Pada waktu itu Yesus membela Maria karena dia tahu kedalaman hati Maria. Ia mengurapi kakinya dengan minyak yang mahal dan basuhnya dengan rambutnya. Maria melakukannya karena dia sangat mengasihi Yesus dan bersyukur untuk semua yang dilakukan Yesus dalam kehidupannya, sehingga ia mampu mengorbankan harga dirinya. Tetapi para murid Yesus yang melihat kejadian itu langsung saja berkomentar bahwa tindakan Maria itu tindakan yang tak perlu dilakukan. Oh, begitu ya. Cara Maria menunjukkan kasihnya kepada Yesus. Kasih yang tulus dan tidak perhitungan. Kalau Tuhan menilik ke dalam diri kita, apakah yang Tuhan lihat? Hati yang bersyukur atau yang bersungut-sungut? Hati dan pikiran yang penuh gosip atau malulah kami ini Tuhan, orang yang berdosa ini Tuhan. Apa yang sudah kulakukan bagimu Yesus? Aku sungguh mengimani bahwa Yesus sudah datang ke dunia dan ia rela menyerahkan nyawanya dengan mati di kayu salib. Ganti kita semua orang berdosa. Tapi apakah aku sudah sungguh-sungguh mensyukuri anugerahnya itu dengan hidupku ini? Ya, sahabatku, sebagai manusia kita masih sangat banyak kekurangan. Semoga di malam Pasion ini kita mengingat bahwa Yesus sangat mengasihi kita. Salibnya adalah bukti pengorbanannya bagi kita, supaya kita hidup berkenan kepadanya, melakukan yang baik sebagai rasa syukur kita kepada Tuhan.
cintamu, betapa besar mulia kasih-Mu. Bagimu Tuhan segala pujian, hormat kemuliaan, tiada ternilai salib-Mu Tuhan. Sungguh berharga Engkau, Yesus. Meski terkadang aku terjatuh, tak pernah lelah Kau hampiriku, memelukku dengan cinta-Mu, betapa besar mulia kasih-Mu. Oh, bagimu Tuhan segala pujian, hormat kemuliaan, tiada ternilai salib-Mu Tuhan. Sungguh berharga
Jadi diarahon Yesus mana 12 jada di dogma tu nasida. Nanakok mahita tu Jerusalem. Jala tulus matu anak ni jolmai sasude nanatar surat di aka buku ni panurirang. Ai pasahaton maibana tu aka parbegu. Gabe icahana, leana, jala tijurana ma ibana. Dungi mulak mangolu ma ibana di ari patoluhon. Alai dang diatusi nasida agia otik siani. Nabuni dohatai sian roha nasida. Dang diboto nasida nahina tahonai. Dungi dipacang akasituani malim dohot akaparise marapot godang. Didok nasidama. Ahama bahenonta. Ailan tanda di bahen halaki. Molo ita pasombu ibana, porse ama halak salutna tu ibana. Gabe Roma halak rom mengarap pastanota dohot bangsota. Alai hehe masada sian nasida. Ima si kayapas. Situani malim di nasa taoni. Di dokma tu nasida. Nahurang roha dohamu. Dang dipikiri rohamuna. Dengganan do mate sahalak humokop natoropi. Unang lau mago sandok bangsoi. Alaindang sian rohana sandiri di hatahoni. Ala situani malim ibana di nasatahoni. Umbaena disurirakon nanaing mate ma Yesus humokop bangsoi. Alai tahe. Dadaholan lau makokop bangsoi. Alai naing papungona aka anak ni debata. Aka namar serak dope. Lau pasadahon. Asa olat nina sadari martup-tup manasida lao mamusa ibana. Alai didok nasida ma. Unang ma di pesta paskai. Sotung gutur natorobi. Dungi onom ari nari asa dapot pesta paskai. Sahat ma Yesus tuhuta Betania nani inganani si Lazarus nasi nunggul ni Yesus siana mate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di ibana. Si Marta do makobasi. Si Lazarus masada dongana mangan disi. Gabe dibuat si Maria mah sahati miak nardus na arga na somarsaor. Dimiahi ma patni Yesus. Obuk nama dibain mangalapu. Jadi digohi uap ni miak kima bagasi. Jadi sadasian akasisiana si Judas Iskariot nanaing manjehon ibana mandok. Buah saso ginadis miaki arga 300 hupang bain si lehon-lehon nian di akana pogos. Alai dandana pogos na sinarihon na umbaena didok ibana songoni. Panak ko do ibana tahe. Diusung do asi-asi ni halak. Aitu ibana di pasahat puroi. Dungini na Yesus ma. Pasombo ma ibana. Ai di parade doi hira tu ari hatatanomiki. Ai totong do adong na pogos di tonga-tonga muna. Jala asal maolo hamu.
tarpartongon hamudo na denggan tu nasida. Ale anggo au dang manotong di hamuna. Itap natar bahetsa do na ni ulanai. Nama joloani do iban nama miahi pamataku songon di nama nanom. Situtu do hatakon tuhamu. Manang di dia dilihat portibion di jami tahun muse barita naulion. Hatahonona do nang nabinahenai gabe baritana. Dungi torang ni arinai dibagi halak na torop na rotu pesta ima nanaing Roma Tuhan Yesus tu Yerusalem. Jadi dibuat nasi dama aka mare-mare lao manomu-nomu ibana uhut manjauh-jauhon. Hosiana pinasupasuma na Roma hite-hite guar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapot ni Tuhan Yesus mahalo desada. Ima dihunduli hombar tu natar surati. Unang homa biar ale borusion. Idama na Roma raja marsi hundul di anak ni halode. Jala halak parise dohot debas yang natoropi mandok tu ibana. Orai maatong akasisian mi guru. Aleni nama mangalusi. Hudok ma tuhamu. Aut mauhom nasida. Manjau-jauh ma akabatu. Oh
Alai dibongoti si bolisima si Judas na margoar Iskariot. Sahalak sianna 12. Gabelau ma ibana martutup dohot aka situan ni malim rapon aka panungganai. Manang dia dalanna pasahaton Tuhan Yesus tu nasida. Jadi sian las ni rohana sida marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana. Dioloi si Judas mai. Jadi dilului mati kina une pasahaton Tuhan Yesus sosian pamotoan nina toropi. Tapasada marohata martang yang maita. Ale Tuhan debata namarabangso di Banua Gijang. Puji-pujian dot asangapon mardongan maulia tema upasat hami tujolom di siala asini roham. Namandongani hami ubain boy hami di bagasan hayi pason. Ro nuaing di tujolom di ibadah pertangyangan pasion di Bornginon. Ale Tuhan namarningot do hami di aka ari panaunon dohot hama mate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadia maroha dohot pikiran nami mamikiri sude na tinaun mi. Lehon hatauhon di hami lao mananda dosa-dosa nami. Ale amang di Bornginon mandok moleate do hami di situasi nalam dumenggan ima situasi pandemi COVID-19 naro tu tonga-tonga ngolu nami di bagasan lobi hurang 3 tahunon. Maulea tema hupasat hami tuho ale amang ala asini roham di situasi COVID-19 na semakin melandai. Jala boi hami mamuji pasangapon guarmi di bagasan jorom, di bagasan hayi pason, di bagasan lasni roha. Sehoma ale amang na marwaso di situasi na naing hubolus sami di parngoluan nami. Porseado hami ale Tuhan naikon lehononmu lobi dumenggan situasi tu ari na naing roh. Ale Tuhan Yesus utang yakon hami pamerintah nami lehon gogo hapistaran tarlumobi ma roha biar marnidaho asa boy mardalan program pamerintah nami lau pasauton kemakmuran di hami masyarakat tarlumobi ma asaboi hami maria-ria marlas niroha lau mamuji pasangapon guarmu dang adong biar di hami dang adong intimidasi di hami. Ale Tuhan marning adope hami di sude ruasmu na adong di HKBP Bogor siandak danak remaja na poso bulung ama ina lehon ma dihami hahi pason daging dohot hahi pason tondi jakaruasmu na di bagasan parsaiton pamalum ma nasida na di bagasan arsak homa ali Tuhan na mangapuli nasida lehon ma hahi pason tuna tuan nami dia kana lanjut usia parsahalai ma nasida di ngolu nasida ganup di tonga-tonga keluarga. Ale Tuhan saya sama sude dosa pangalosion nami, saya patogu mahami rohan nami, asa unang ganggu rohan nami maka porsiai hasesani dosa nami, asa unang mandele hami alani dosa nami i, alai asa pos situtu rohan nami diasi ni roham, mari hite Tuhan Yesus Kristus upasat hami ma tangyang namion. Amin. Sungguh-sungguh Marsogot Selasa 12 April 2022 Udu tata dope partangyangan pasion bongin paduahon masuk pukul 10 siawib taingot B ma mandohotisa sektor na mandahoti partangyangan pasion bongin paduahon di bagas gereja ima sektor Ebenezer Jerusalem Nasaret Dohot Karmel. Dung sipul partangyangan non,
papungoni situa do muse buku acara partangyangan pasionon ala pakeota dopi marsogot. Di acara nomor 10 walu kita terlebih dahulu menyerahkan persembahan ke depan. Baru kemudian kita menyerahkan segantang beras. Nanti akan disebutkan nama sektor sesuai dengan jadwal sektor yang telah ditetapkan. Demikian informasi malam ini.
Adorang sumarende hita tapas sadarohata martangi yang mahita. Mauliate husom baho kami tu jolom ale jahu bade bata amanami. Asini roham dona manogu-nogu hami. Terbaik kami marpungu di bagas corom di bornginon. Imale Tuhan di partangyangan pasion na parjolo na pinukani huriam. Ale Tuhan pos dorohan nami na jongjong doho di tonga-tonga nami pasu-pasu hami saluhutna jalo pamujian nami di bornginon gabe pelean dia dopamu marningot pabahenamu na argai pakkokopomu di bagasan anakmu Yesus na malua hami sia dosa jala di tahun na porsuk tadda bagas ni holong ni rohana tuhami akka jadi-jadiamu mauliate madiho aliamang pardingga basa leho di hami hatawon na siya todim di parbadia asa ohir tu rohanang pikiran nami laho makanguluhon pabahenamu songo kolong ni roham marnida saluhut jolmana di portibion asa imatiruan di hami mangolu hami masih haholongan songoko makaholongi hami jalahu paturuho kami makaholongi ho ale Tuhan bui hami margogo laho manaluhon aka waso haholomon na di portibion aka hamaolon na hubolusami margogo hami makamona koca ala naung parjolo anakmu Yesus manaoni ale Tuhan asahami pe akanang tinobusmu uju wadopi hami ragam ni hamaolon iko boy hami makamonakoni ale Tuhan mangasahon hagogoon na siyako ale Jehovah de bata amanami todimi mangajari hami makanguluhon pakkokopomu di bagasan anakmu Yesus asa unang holan pamulusa sabing minggu-minggu partangyangan pasion na hubolusami di bagasan sa minggon alay na di pangidoho siya kami asa lam tubu pos ni roha pakirimon jala lam togu ha porsyon nami manahan satia tuho sahat rodi ujungna ali Jehovah de bata amanami sato kinari na tumangihon hatam na badiay mahami na pinasahat ni naposom ale Tuhan surumatod dimtod di parbadia tu naposom nang hami saluhut na naumbegesa asa margogo hami pinargogoan ni toddim mga tusi doho makangoluhon hatam asa gabe jamita na mangolu margogoihok kami mandalani manguduti ari-ari ni ngolo nami tu joloanon asa porsea hami manoktong doho di jolo nami majoloani pardalanan nami jala pasidingomu siya kami akadalan hamaguan. Ale Tuhan, upasahat kami tu adopamu, nang saluhut na ruas ni huriam, diaka inganan nabe ale Tuhan, na soboy rap dohot kami di bornginon, ho mana manjagai mga ramoti na sida, na kami saluhut na, padaw siya kami marani daging ng partodion, lumobi mga dopi Tuhan masa-masa pandemi, na soberahir do penuaingon homa pangodian nami pangalualuan nami tu homa hupasahat tami sudengolo nami asaramoti hami di dia pehamimian di tongan ibagas nami be tongo mangula-ulaw nami homa na manjagai hami suang songoni Tuhan ulo tungadong ras ni huriam na dibagas sa parsahiton ape homa tangamu nagokuwasoi majama pamatang nasida asa marhite panjaman ni tangamu na marhuasoi malum sian parsahiton atong pahipas sami saluhut na ale Tuhan gohi las ni rohanami tuho mahupasahat tami daging nang todinami suang songoni bangso dohot negara nami panggonggomi di portibion homa mapartodi asa gabi panggonggomi na marsahala alani sahala na dilehoko tuaka panggonggomi
boi mardame sonang bangso dohot negara, dao sian parsalisian, dao sian parkutu-kutuan ale Tuhan, alai dame na siya koma, lehon di bangso dohot negara, di tonga-tonga ni Portibion, atau koma pangodian nami. Ale Tuhan sahat rori na mulak anon, dong sipul parpungan namion, ho manamadongan ni hami, asa sahat di bagasa las ni roha, tuganup inganan nami be. Marsom bahami di akadosa pangalausion nami. Say sesa ale Tuhan asa tamahami di jolom. Oloy pangiduan nemion na husobaho kami di bagasang goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damini debatana sumuduk sasaluhu naroha. Ima mangaramoti akati-hati do pikiran muna. Di bagasan Qur'an Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita salukna. Terpuji ma Tuhan ala boi hita tolhas tu bagas joron di tengah-tengah kemacetan. Do takkan masa di tengah-tengah ni hutat tahun. Mudah-mudahan matoros kita bui mamereng haroroni Yesus dakwalat tu hita tu sudi jol mado lau mangalehon lasni roha di hita tabarroha homa hatan itu hatta siam Matius biddu 26 ayat 26 rodi 1 Matius 26 ayat 36 sampai dengan 46 Matius 26 ayat 36 sampai 46 ujaha madihita di bahasa Batak. Dungi sahat ma Jesus rap dohot nasida tupor laksa dan amargo war Getsemane. Jadi drok matuak kasisian nai udul mahamu julu dison seliling di sana hu martangyang. Dungi dutugi hu masih Petrus dohot anak nis Bedeus na duai. Dungi gabe marsak situtuma ibana jala bobonosan jala di dokma tunasida masai marsak situtu dorohaku hira nama te do di son mahamu dungo rap doho tahu dungi lahu mai bana saotik tujulu dipatukka mabohina tutano martangyang ninnama ali amang namun natarbahen salpu homma sinu manon sianahu alai tahe
unang marguru to rohakku rohamdo dungi mulak mai bana tuak kasesianna jala tarpurub nuna sida di dapot jari rok matu si Petrus dang margu hamu hapi dungo rap do tahu nanggo sangobas dungo mahamu jala martangiang asa unak kamu bongot tu pangujunan ay nagigirgir donyan todi alay galido iya daging dungi lahu may bana pa 2 halihon martangiang nin nama aliyamang molo so tarbayan salpon daikon huinum saysaw ma loman roham dungi dinaroi bana tarpudum muse mana sida ri dapot ay masay do salibon na sida jadi ditadikom mana sida diulakom malaho martangiang patuluhalihon maddok katauding dungi didapotom mamuse akkasesianna jadi didok matuna sida datam muda dope mudum dohot meradian nung ngadapot tikinan waing saha mana ni jolmai tutangan ni perdosa hehe mahamu laho mahita iddi nung ngaro na pasahaton aho dihamu akainang do tamu amang do sudi hitana pungu dison molo adong persoalan manak songo dia pai molo marsak kita bobonosan dan juga sepertinya hidup kita sudah menunggu ajal, hidup yang sudah kritis. Didok dison dumenggam mahita martangiang. Jadi dalam hidup kita di pasion pertama ini kita diingatkan dalam persoalan apapun yang berat di tengah-tengah kehidupan kita. Yang terbaik nadumenggan ima martangiang. Buasa rekod situ tu martangiang. Kenapa sangat penting di waktu genting berdoa? Unang masuk tu pangujunan, jangan masuk ke dalam pencobaan. Dengan doa lah kita punya kekuatan di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi ngapa tu Tuhan Yesus di bagasan obasotu kita. Songon nama tido pakilalaku. Maka ketika kita sepertinya terpuruk susah, jangan sampai kita mengabaikan doa di tengah-tengah kehidupan kita. Tangiang nomor situtu, huhut situtututu, alai maol takas madi pabotohon, songon nadido nadiso. Ini dikatakan di sini. Aliamang namun natarbain salpuhom masinu manusianahu. Kalau masih boleh, ini boleh berlalu penderitaan ini Tuhan. Ido nadido na dison. Tapa botohom maka hamaolon nasotolapta. Naborat di tonga-tonga ninggulutta. Pari anak konon, ekonomi, persoalan keluarga, persoalan kehilangan, ungkapkan dalam doa kepada Tuhan. Katakanlah kepada Tuhan, apa pergumulan kita, serahkan semuanya kepada Tuhan. Ungkapkanlah kesulitanmu. Saya lomuhiat dorohaku tiki mahasiswa, adong dongan nami, ada teman kami mahasiswa yang kerja di lembaga permasyarakatan sambil dia kuliah. Yang luar biasa bagi saya kedekatannya sama Tuhan hebat sekali. Kenapa? Kalau saya berdoa pagi,
Digigit nyamuk saja saya selalu kasih tahu sama Tuhan, oh Tuhan banyak sekali nyamuk. Sambil berdoa betapa intimnya dia dalam persekutuan dengan Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Persoalan namep medoi. Nakpia dong do nama tua kecewa inna. Ala rosa halak pedita ya marjamita. Nak polak kata geleng-gelengi. Saya tanya kok kamu tu debatain. Do soal parkir pe saya bangidu-ngidu hamu tu Tuhani napat di tahun inna marjamita. Roma upungon inna mamadok gelengai. Buana mahita parkir HP selilingon. Ketika banyak orang parkir, kita berdoa sama Tuhan minta kemudahan supaya diberi parkir, lalu Tuhan memberi tempat parkir. Nah sulit bihitan nuk parkir HP. Mulu sutatangnya kubetu debata hal-hal na met-met. Tapi hari ini kita dikatakan, katakanlah semua pergumulanmu, jangan simpan-simpan kepada Tuhan. Tuhan mendengar persoalan kita. Ada seorang yang rajin mencatatkan renungan firman Tuhan, apa yang dia katakan. Bukanlah suatu hal yang salah bila kita mengungkapkan perasaan kita yang sesungguhnya terhadap Tuhan. Tidak salah mengungkapkan perasaan kita kepada Allah. Hanya mereka yang jujur terhadap Allah, baru dia dapat jujur kepada dirinya dan dapat jujur kepada sesamanya. Alak naolo takas jujur tu dewata, boy jujur tu dirina, doh jujur tu dongannya. Hanya mereka yang terbuka terhadap Allah baru dapat terbuka terhadap diri sendiri dan sesamanya. Jadi di son borak do tutu nakpe naeng ma tabbahononna songok kaporsiaun na duminggan do debata ubboto songod dia pardalanan ningulutta alai didok di son. Di akhir doa kita perlu mengatakan statement kita kepada Tuhan. Mulubui di salpuhon kalau boleh dilewatkan penderitaan ini. Alai tahe unang marguru turohaku rohamdo. Tetapi bukan saya yang menentukan Tuhan. Apapun yang Tuhan kehendaki, saya siap menerima. Itulah orang yang percaya, yang mengandalkan Tuhan, yang sangat yakin kepada Tuhan. Apa yang Tuhan perkenankan dalam hidupnya, itulah yang terbaik. Maka dia akan terima walaupun berat. Nak pemaol alai ho mahita pa ho berdirita tulomoni rohani tuhatta. Saya menarik gue ceritanya kainatta somalna. Unak saya molo pasopitu bajut tahun, manak palonggarhu bajut tahun, dak pola bajui mata gusti unang gebe dagik tai tapas tabi. Menyesuaikan diri kepada kehendak Allah adalah yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Dak sakapta alai tuk sakap nama ima rajumatta nadumenggan laosido hina tabuni namartangiang. Itulah indahnya, enaknya berdoa. Ada kekuatan dari Tuhan yang memberi kepada kita kekuatan ketika kita sedang kesulitan menjalani jalan kehidupan. Jadi hira-hira 3 bulan nasalpu adonggo sahala ina say marsak. Biasanya inna ganuk manugot inong nga di Medan ikos sa video call na sida pukulopat manuguti. Jadi telepon matu Medan video call mana sida ibay masanon edena maredde mahalaki na dua martang yang mahalaki na dua izaha mahatani dewata maseta buruin na jamopat alai sahali mododok kia menay na taon nanti lah itu ma inna annom mayo ma mododok kia na ma annom mahita na maredde julo tararia ju saotikin na
Jaladak sau nasida maredde doh martangiang doh majahatan di bata. Laus lupa mah. Ape botari mau maknai mate marujung ngulu. Jala sai solosoli do. Wah sama saya borak selibukku nasugutan ko modohodo kau terpuru mau pakata yo perpuri do hotomakku. Buah sama saya manol soli mai bana alani oddo-hoddoki jala ido didok dison. Tuhan Yesus memasuki penderitaan dan membawa murid bersama-sama dia nang mengadupi si taonon moddo-hoddok nasida. Padua hod disuruh mana sida nangi orai welok mamurup pang. Alai patuduhoni ikko beringun nasida do diproses namasa tu Tuhan Yesus betama nunga dungo mahamu bereng ma siadopan ni guru munaon. Dan ini menjadi catatan juga bagi Bapak Ibu Saudara. Kadang-kadang di dunia ini menanggung persoalan itu kita sendiri. Orang lain punya banyak persoalan juga. Akhirnya Yesus sendiri do na martangiangi. Ala unang gabe matak kita martangiang. Jangan jadi berhenti berdoa karena nggak mau dohodok apalagi natabuan na mau dohodok. Ini saya dok supir ro mulubui unang papar mau dohodok ila buku senda supir ro bolu marjala borongi basa. Ay tertarik gue iba mau dohodok. Saya meratu-katu kanin na panopangotu supiri biga bineng murung. Nadungo may ila buku biasa. Asabuyaw dungo terus menyetir satu hutaninna. Artinya Yesus tidak terpengaruh dengan moddo-hodok ni sisiani, baunang gabi moddo-hodok kita, bolo moddo-hodok kalak. Tiki masai genting sangat perlu berdoa. Maka banyak orang pendeta lah di sor bahasa Batak sangobas alai bahasa Indonesia 1 jam. Jadi bolo ngagentik kape persoalata. Apalagi sudah krisis, nafas kita sepertinya sudah mau selesai. Hubungkan dirimu dengan Tuhan. Sajom luar biasa. Di kodongan di PA. Ayaro tanya kono namak pedita pola gue sajom. Semakin luas yang kita lihat, semakin banyak keprihatinan, empati dan simpati bagi persoalan-persoalan dunia ini. Sajop pegabi hurang gotang yangi. Alaila motik nani aholongan dang itongi akau pungna sedia pino pario pungna sani gudang na manak 30 pe manang 45 manang 60 pe budu tangnya konon na sudi ala sudi holong rohana sianu do sianu do pe karena kasihnya holong ni rohai simpati empati mabai kita boi mar tangiang alai si pata ala ni pardagingonon gabe olo hita tarujun ala lalap di parlalapan dangolo hita martangiang ala ni tajaha majo ayat 40 nunang luba hita ayat 40 nakka amanginang ada pot tahe 40 ayat 41 yang punya bahasa Indonesia baca saja bahasa Indonesia tidak masalah rak mahita majaha dungo mahamu jala martangiang asa unang bongot tu pangujunan ay nagirgirdo niatot di alai galido daging molo dang gali daging muna unak wala martangiak kamu alai ngai diro dison galido dagingi alani martangiang mahita todong molo diturpuk taon alani borak ni salibon nasida gabe mododok do sisiani los terpodom ape nung ngazonok kamaolo na naik siadupan nasida nung ngajonok tiki pangujunani alai dang mangaradi do pesisiani. Inilah yang sering terjadi. Sarupa do taberek terus ari-ari nabudari lewat muse budarion lewat songoni do sisiani asal pudo muse budarion
Ngaliwa na tuari budari nyaman. Hapedak tabo to namasa budarion. Kita tidak tahu apa yang terjadi malam ini. Itu mana lobohia doro aku di Polda di Jakarta ada polisi ganok borong hujaha di Facebook na. Oh Tuhan, sertailah masyarakat kami supaya tentram dan aman di malam ini. Jangan terjadi kerusuhan, jangan terjadi kesusahan bagi mereka. Saya mau aku menjaga Facebook nai, boleh surat toni mana, borongin lau mudu purwai mana, songo polisi mana, kenyamanan nih masyarakat nadi Polda, nadi Jakarta ninna. Luar biasa doa mata polisi on narohaku. Alani buido hita taripu amat do ngasomal jala di sido na lebah hita. Ala merasa ngasomal bornginon, ngasomal sugut, Roma taniari, maredde hita, suditar program. Apa dah? Doman nalo modor aku tiki mulai bonatao di son, ngata para di gudang, apa gudang akka situasi. Setor huingot do jakubusi, unang dok on an. Insya Allah, kalau Tuhan berkenan. Gulang neragam, na tapi kiri songonon, luar biasa songonon. Daw, sakap tamay, alaidang ihatot Tuhan na. Dia na duminggan, manghihutot Tuhani, tauloi may. Marsak hiranama tedu Jesus, dia na lahum mangudupi muruk ni dewata, maradupo jolma, siala ni dosai. Naing ma siadupan naido bain hia didok sahalak. Ada pernah seorang teolog mengatakan, durus mudar ni Yesus gumudang ima di Gemetsane di Getsemane. Hodok nai say hira mudar dang dijoloni pangumum Pilatus manang di Golgata alai di Getsemane do mudar ni Yesus nama say gugu hira nama tehui lalah sangat sakit borak pakai lalana hodok nahira mudar pola tuluhali martangyang di na tabu di mudum niyan. Aku boto wano yang kepolisian na menjaga keamanan di Jakarta. Sadario, manang gabit termodod, mangaluja mengamankan, manang martangyang ko pinasida. Pasahaton Indonesia on, asa nyaman, asa aman. Buido borat sa libuni, alay Tuhan Yesus ison. Tuluhali mana, molo bui, salpuhon Panginumanon, alay oddo ujung nitangyang nay. Nakparidok dang lomona, alay lomoni dewatama. Kehendakmu lah yang jadi. Kalau boleh penderitaan ini berlalu ya Tuhan, berlalulah karena beratnya. Alai lomomma namasa tuau. Sada nama sayuli madalang lingulun. Siala ningulu naung di bagasat tangiang. Maka kehidupan kita dalam persoalan apapun sudah ada dalam perlindungan Tuhan. Karena kita sudah terhubung kepada Tuhan. Naparpudi sahali, menurut catatan Tertullianus dikatakan kita setiap orang pasti berjumpa di dalam situasi seperti Yesus ini. Tertullianus katakan, kita punya Getsemane masing-masing. Ketika itu terjadi kepada kita, jangan lupa di dalam ujung doa. Tetapi ya Tuhan, bukan kehendakku, kehendakmu jadilah. Jala bolong ngasongon ita dokon. Apa nama asat tong dang kami marungut-ungut kita. Ala memang naduminggan lomoni rohani de batama di tonga-tonga ni ngulutta jala saina donganan nado hita. Tuhan mamasu-masu hita saluhna. Jala bolong ngata buanot tu bagas tabi ala acara tu sugut don. Warat tinggal termerjaji kita. Rodo au sugut dah pada ditanami. Tenang-tenang mah ngisi. Alana hubo dua caro. Alai bulu sudah buana na caro tapi aku nisi. Na soro marah hita. Manang nasang sido hita.
antara roh dan roh. Ale sudi don rama buana cara mulak alaud do tu sahat kuna paton. Tuhan mama masuk kita. Amin. Martangi yang mahita. Mulia ate di bata jauh bari bagasan Kristus Yesus nung atolhas barita nauli tuhami di obason. Margugu mahami di tonga-tonga ning guru nami. Bolo adong akaparsoalan namaol huadupi hami. Ajar-ajari hami Tuhan nami marhiti-hiti tot di porbadia na marturasi di roha nami. Asa marsuara hami Tuhan nami. Pabotohon akkaholoso nami sitaonon nami. Nang mahutok pasok kami sa luhut arsa ni roha nami di bagasat tangyang ngami Tuhan nami. Pos doroha nami. Halak si partangyang sa inamargugudoi. Manalpuhon arsa ni roha. Manalpuhon persoalan. Manalpuhon ragam ni hamaolon di tonga-tonga ni ulo nami. Di bagasat ikyo tangyak konon nami negara nami o Tuhan. O matuhan nami na mga leon hadamion hademahon. Pasu-pasu sa luhut aparatur di negara namion na berhuwas bangaliho pelayanan tu masyarakat pergugui nasida lehon kahisaron ni pamatang di nasida do di keluarga nasida nang dipimpinan di negara namion asiro ham Tuhan nami toktong mabasa-basaho di nasida habisuhon nasyakoi samarabisuk nasida manguluhon negaraon di bagasan hadeng ganon. Dia kadongan nami na marasaka na mangai si taonon dia ka demo-demo na masasadarion asiro hab Tuhan nami toktong mapatao na sida toktong margugu marpakrimot tuho di tonga-tonga ni ngulu na sida asa manoktong na sida toktong pabotohon hasitongan di tonga-tonga ni ngulu na nakpemarsi taonon na sida titiki pabotohon nakahasitongan hot na sida manuraton makataho na kahasitongan di tonga-tonga ni ngulu na sida. Mulak kami siya bagasot Tuhan nami. Ramoti hami. Buhi tolohas tuinganan nami bi. Di bagasan las ni roha. Pasu-pasu sa dok ruas ni huria. Di dia binasida. Di bagasan obason. Olan di bagasan guar ni Kristus Yesus. Martangiya kami tuadopanmu. Amin. Tapasaha ma peliatta los meredde hita. Oh
Laos Roma pasahaton segantang beras san sektor Judea Roma nasida tujolo. Laos Roma muse sektor Horeb. Mangihut maro sektor Jaitun. Laos Roma sektor Horeb Roma. Sektor Roma. Deho perkudu ayat sada los jongjok kita. Ayat sada. Daunu mengga asini roha daun marga siang oluko sai pujiyo maho Tuhan sini roha. Tatangnya koma peliata ali di batama namina di benua Kijang horo-horoan ni saluhu silih oleh undade engkado naso libasa namolutus ubasa hatami masan ni lomi tu hami pilihan nami tu sai jalo mai gabuap na khusus di jolo pasu-pasu mai jala ramoti asa operasi kami pilih nupati buluh na razom di tonga-tonga di huriam do di Portibio. Buhai marrohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadahami urang ni silihol-lihom mi tuhami asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen rak martangiang mahita ditangiang alia manami adi banua gijang sai benor badia magwar sai ro harazaun sai saw malongam benotong sonden Leho matu hamis darion hangulua siapa saya sama dosa nami panesanam di dosa ndongan nomor dosa Tuhan unak kami tu bioto pangunjunan padua mahamis siapa ngak ai horo do tagugo rodi hasangapon saliling dililingna mulak mahamu di bagasat dami jalo kamu pasu-pasu siat tuhat di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan dewata maho di sokrak Tuhan di batama buhina tuho jalasi marohana midaho di lopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di persaur umadamina tutot dim amin. Perdi teman-teman berurus aku tak. Kamu dokter.
Tu amanami, inanami, dohot sudina poso bulung. Selamat Pasion bagi kita seluruhnya. Horas.